Monai Resort guys. Yo lal pani barnanai mono. Yo kitchen. Gorai bedeng. Nih, menazara biar undu behadeng guys. Ini menazara. Karikor iya. Kiki bhai. Pura ready. Nih, oma bedor. Something pie, hot pie, Kiki bhai. something pie, hot pie, roti pie, meat pie, roll pie, bullet pie, Manchurian pie, kasih pie. Nazara nih bini jah. Siap. Tambah. Pura boiler kota lalu kau ini. Kitchen ini. Rani. Nih, dia mense Monai Resort. Nih, beberapa di room deng kayu, aram se hana neng kemana nih? Time spend kalam gagal. Baherin kayak biwa, buat mazang nih. Pura dolong kau nak? Nih guys, biar swimming pool bonaikan, mana last ini siligas nih kamannya, zagan ada najo swimming pool, kalau sih kita zagan, ini sih ada namanya. Get into the marriage. Your dining hall. Mana yo aram se jirena benar-benar. Pura facility dengan guys nih. Karen buat. Nih rumah bedot hagas ini. Mani bonek nih kelai mani. Right. Sini. Nih gong. Karikora mahani. Korbora इसे कारीगर तो पंजाब से आया है ये कारीगर बोरिया बनायो गाइस मा गोसो मा जानो बेखौनो बनना होयो आरोना कारीगरा बेनो मेनाजाराबो मोजाङानो गाज्रि नङा Mangai kum kalam benar nah YouTube channel nai nana hai bola mangai hanai kini ke kitchen abi na pura ready ar nih kalang sida ya ang neri joni fry angkat bang bay kitchener nah Iting Arunachal थाङो आर्मी गारिसो लोगो मोनबाय आं गाइस पुरा आर्मी गारिसो फैबाय नै गाइस बेयावनो रिजर्टआ बेनो रिजर्ट आरो दलङा बेनो बे गाहायनिफ्राय मोजां नाङो आरोना भिउखौ दे होमबा आं थांबाय थानोसै रिटार्न माने आङो बेयाव एसे बेरायनो फैनाय आरोना guys आरो बेयाव मोनसे धाबा दङ धाबाखौ खुलिनाय माला आं देखायलांगोन धाबाया बन्दसो गाइस नै बेयावबो माने बहुत मोजां जाग्राफोरखौ मोनजायो आरो रिफ्रेशमेन्ट धाबा होनना बुङो आरोना नामा
कारनि गारिसो लोगो मोनबाय गाइस आङो भिडिअखौ नायलांबाय थादों मजा नुहुरखायो आरोना नै बेखौ मोनबाथाय भिडिअखौ आं बेयावनो फोजोबनोसै गाइस भिडिअखौ मोजां मोनब्ला लाइक खालामदो शेयार खालामदो आरो चेनेलखौ साबस्क्राइब खालामना होदो नोंथांमोननो मोजां मोजां जायगा बिदि बेरायनानै दिन्थिनो नाजादों नोंथांमोननि सापर्ट मोनोब्ला आरोना नोंथांमोना बहा बेरायनांगौ नोंथांमोना कमेन्टआव खिथाहर अब्लानो माने आं जेसेबांखिनि हायो एसेबांखिनिखौ माने आं नाजागोन आरोना थेंक इउ गाइस आंनि भिडिअखौ नायलांनो थाखाय